Joton lam sokka joton phungka ham gai pelen jing paithok jara nai tongdi ekanok buji mangalak gai momita de ma hine asuke bemar hamya manjagai tongkha asuke krima sincha wanama sincha bemar oma haike manjagai tongkha bongni nukhungo ekdom nukhung chugian bagai borok doctor kaham rogo thangmai yawen tongkha gai borok chubachu sanjagai tongkha gai borok kisa chubachu nangai tongkha gai omono sin tiparsa ma haike borok no kisa misa phano chubai ma hangka hamnai onek nukhung chugian bagai borok doctor kaham rogo thangmai yawen tongkha asuke krima sincha wanama sincha bemarok manjagai tongkha tabo hingke tripura se phasio agi rogo hingke bara haste rogo se ama hai bemarok nungo hingke tabo hingke tripura haste se phasio gabono wanama sincha empok bemar hinai manjagai tongkha asuke krima sincha gai chung omo hai bemarok manjai ate ki chung kisa hojarok no nangnai chung jodio omo haike bemarok manjai tong hangke logo chung doctor rogo thangna bagai chung jotono makoi jago gai chung borokno je mansa khokja khungni khai pano so makhai onek hamnai asuke krima sincha wanama sincha oi tongkha momita de ma chung bo omo hai bemarok manjai ate ki chung kisa hojarok tongbai di chung hojarok tongna nango